Sakanti angni A·chik ripengrangko anga gisik ka·tongchi changsa rimchaksotaia ia angni gitalgipa video-ona. Unigimin anga ga·sugipa mingsinggipa sakgniko grongna gita anga Tura songjinmaona re·baaha, ia Tura reserve gittimona. Unigimin jean Jugi album-o, video album love song-o kal·achimo, ua actress-ko grongna gita re·baaha, aro bini mandeba saksa ga·sugipa chadambe artist ong·a, bini ku·rangko na·simang knangbo. Of Life ingipa band-ni ong·a, unigimin bia maiko na·simangna aganatgen, na·simang knangna man·gen. Indiba interview-de biko dingtangmancha donggen, ia video-ni ja·mano, skanggipa ia video-ko anga upload ka·chenggen. Unigimin joljol da·o an·ching bisongni ku·rangko knangchenga hai. Mitela sir, na·songni indita chel·begipa ramarangko re·bae chingko grongna re·baahanina aro chingko sandibaani na·songko mairongko mitela aro nisoenggipa sakantikon gisik ka·tong gimikchi sakantinan salamko on·na namnika, sakantinan salam. Indake somoini bako angni bimung, chu·gimik bimungan Slora R Marak ong·a. Aro angni ma·gipani bimung Lebilda R Marak. Aro angni pagipani bimungara Leward K Sangma ong·a. Aro chingni ba·rimarang sakgittam donga. Uarangan angni adagipa aro angni nogipa ong·a. Uandake somoini bako angni sambao asongenggipa angni mande ong·a. Aro bia da·o bini gimin talatanggen. Mitela sakantikon aro dakemna sir nang·koba mitela, indita chel·begipa biaprangoni na·song chingko grongna gita re·baaha. Uarangnaba chinga nang·ko mitela, dakemingna angni bimungde Pangrak Ong·giji minga. Dakemingna anga Tura reserve gittimni ong·a, aro ian da·o chinga biarangde kal·kuja, indiba chinga engage ka·e donaha. Dakemingna anga chingni band-kode Wings of Life ine mingachim. Aro unoni anga vocal ong·achim. Dakemingna da·ode anga unoni da·ode ong·jaha. Indiba da·o ua band-de dongkuenga. Indiba anga an·tangde, asole da·oni gita chinga problem ong·ani gita ong·a. Da·oni gita chinga apsan ong·na gita neng·nika, somoirang man·ja, choljokja, an·tangbo uani bidingo anga an·tangan ong·ataha. Dakemingna anga da·o somoirang choljokeming anga gitalgipa dake chanchitaeming anga saksan da·o solo ong·katna chanchiengachim. Da·o na·simang, ian da·ode chingari family dakesan mesokakata ong·aia. Angko dingtangmancha interview ra·angenna. Da·ode na·song angni mandeni agangipa kattarangko knangbo. Da·o bia maiko agananggen, bia an·tangni gimin da·o talatgen. Dam na·ara mai bilsio atchiachim, uarangkoba na·a nang·ni ku·rangniko aganatpabo, nisoenggiparangna, sakanti nang·ni ku·rangko knana sike dongenga, hai joljol an·ching da·o madamni ku·rangko knangna. Angni atchiani salde July 13, 2001-o anga atchia, aro angni atchira ma·songde Aria, Pandra Assamo ong·a. Uandake angni pagipa Resu-o kamrang dongani gimin anga Resu-o songrongna gita nangaha. YouTube-ora baskoni kam ka·na gita a·bachengaha. Iako na·a bang·gija aganna gita man·genma? Mitela sir, iako sing·anina, uandake angni YouTube-o kam ka·ani a·bachengara 2020 August 11 ong·a, uan skanggipa Sir Saldorik S Deo-ni Angni Jumang album ian skanggipa angni YouTube-o ka·chenggipa album ong·a. Madam, na·ara YouTube-ona re·baanira nang·ni miksonganira maiba miksonganirang dongama? Na·a re·baanira uakoba na·a bang·gija nisoenggipa an·chingni A·chik ripengrangna aganatna gita na·a man·genma? Angni YouTube-ona re·baani miksonganide angni talent-rangko mesokna gita ba angni changa sapanirangko mesokna gitasa ang miksonge re·baa. Madam, na·ara Saldorikni video album-rangora kal·na gita maike chance man·aha, uarangni giminba knana gita sikenga, nisoenggiparang aro chadamberang, na·a bang·gija nisoenggiparangna aganatna gita man·genma? Dal·begipa question-ko sing·ahanina, uandake ia question-na anga aganchakna namen kusi ong·bea. Angni Sir Saldorik S Deo-ni album-o kal·na gita cholrangko man·ahaniara, ua angni Likey video-ko kal·anirango angni acting-rangko nike, angni talent-rangko nike, ua angna indakgipa album-rango kal·na gita cholrangko on·aha, uan anga biko namen mitela, uni through-an anga indakgipa gadangonaba sokna man·ahanina anga ukoba mitela. Madam, nang·ni indake namnamgipa kattarangko aganatna angasan kusi ong·jawa. Nisoenggipa chadambe sakantin kusi ong·gen. Indakemingna madam, na·a janggi tangao nang·ni miksonganira mai, iakoba na·a bang·gija nisoenggiparangna aganatna gita man·genma? Sir, indakgipa question-ko sing·anina anga namen kusi ong·bea, uandake mikkangchi angni janggi tanganio anga angni miksonganirangde ian teacher ka·na sikani miksonganirang donga. Aro nang·ni janggi tanganio na·a kal·na namnikbatsranggipara maiachim, uakoba na·a aganatna gita man·genma? Uandake angni janggi tanganio kal·na namnikbatsranggipade ian basketball-san ong·aia, uandake anga gipin game-rangko kal·na gita namnikgrija, uni gimin anga basketball-kosan kal·na namnikbatgipa ong·aia. Nimu madam, na·ara da·o nang·ni na·simangni Abigas Production-ni ia group member-rangko sakantikon na·a mitelatna gita kusi ong·genma aro sawa sawa nang·ko ia namgipa chance-rangko on·gipara sawachim, saldorikma, ba saoba producer dongama, iarangni bimingkoba na·a aganatna gita man·genma, nang·ni ku·rangnikoba knana sike nisoenggiparang donga, sengsoenggiparang donga, uni gimin ka·sapae na·a ia Abikash Production-ni member-rangkoba, director-rangkoba aganatpabo. Anga Abikash team-ni manderangko anga mitelna sika, dingtangmancha anga Sir Saldorik SDO-ko mitelna sika, uni ian dakgipa namgipa chance-rangko angna on·ahanina, una agreba Gumisi Rajko anga mitelna sika, aro uandake Abikash team-o dongenggipa angni ka·rimska abitang, adatang aro team member-rangkoba anga mitela. Ripengrang, dakeming ga·sugipa kattarangko bia aganatenga. Dakeming Abikash Production-ni jean Sir Saldorik nang·koba mitelatenga, ia madam. Dakeming sakanti iano apsan kam ka·gipa ka·rimskarangko sakantiko mitelatenga. Dakeming madam aro nang·ko anga sing·angkuna sikenga. Asa attarangni gisepon 3 million views-ko man·aha. Ia namnam katta ong·ja. Iani gimin maiko chanchia, kusi ong·genma ong·ja? Iarangkoba nang·ni ku·rangko knana sikenga. Hai bang·gija madamna iarangni giminba aganna sramode. Dake 3 million views-ko man·a gitara angni saksani kam ong·ja, indiba ang baksa ka·rimska, Sir Saldorik SDO uarangni, uandake chingni Abikash team-ni rake kam ka·ani chisa, dakgipa 3 million views-ko man·a gitaba chinga man·ahanina anga namen kusi ong·bea, aro iako man·a gitaba chingni team-ni sakantian kusi ong·begen ine anga ka·donga aro chanchia. Ge na·simangni chingni album-ko niani chisa, na·simangni ra·doani chisa chinga indake million views-rangko man·na gita am·aha, uni gimin angni gisik ka·tong gimikchi nisoenggipa sakantikon anga mitela. Ripengrang, na·simang sakantian jemangan ia video-ko nisoengachim, na·simangko mitelatenga. Ia na·simangni a·selsa ia chingni video album-ara 3 million-ko cross ka·na gita man·aha. Na·simangsa chingko ra·doani gimin madam mitelatenga, na·simang sakantikon. Indakeming an·ching da·o joljol sing·angkuna. Madam, na·a chadamberangna, indin change sapeba noko kratcha·e dongenggiparangnaba maiko skie dapani kattarangko, rangniko parakatna gita man·genma? Hai joljol madamni ku·rangko an·ching knangkuna. Aro ia bilsina anga aganchakna namen kusi ong·bea, uandake chadambe sakantiko anga indake mol·molna sika. Angasan ong·aigija bang·aan ian dakgipa talent-rang donga, aro changa sapanirang donga, indiba uarang kratcha·e napchipengnaba donga, indiba na·simang kratcha·na nangja. Haida na·simang ian nang·ni talent-rangko mesokengon saobade nang·ko ra·ona sikgipa donggen, saobade nang·ko nang·ni ki·sango nang·ko mitdakgipa, nang·ko agangipa donggen, indiba uarangko na·a knaoba knagijan dake na·a nang·ni dream-ko chu·sokna gitade na·a uarangko na·a samsachi knaeba samsachi jokata gita dake na·a nang·ni dream-ko focus ka·eming na·a re·genchimode na·simang man·gen aro chu·sokna gita amgen. Uni gimin na·a kratcha·e dongna nangja, nang·ni kratcha·ako ki·sangchi done na·a nang·ni talent-ko mesokna gita, na·a re·mikkangna gita na·a krengode na·a chu·sokna gita man·gen. Uni gimin kratcha·e napchipe dongnabe, na·a nang·ni talent-ko mesokbo aro na·simangni talent-ko mesokna gita na·a rake kam ka·ode na·a chu·sokgipa ong·gen. Uni gimin kratcha·gija nang·ni talent-ko mesokna gita na·simang rake kam ka·genchimode amgen. Uni gimin mitelbejok madam, nang·ni indake namnamgipa kattarangko chadamberangna aganatani, chadambesan ong·ja, jeba budepa, me·apa, buchumaba ong·jamaina sakantinan ia kattarang bilongen gamchatgipa ong·a. Uni gimin chadamberang na·simang jemangan changgenchim sapgenchim ong·oba an·tangni changa sapako indin soatnabe ine aganatenga madam. Uni gimin ia kattarangko na·simang gisiko done kam ka·pabo. Saoba chrokna changgenchim ong·ode, saoba acting dakna changgenchim ong·ode, saoba git dakna changgenchim ong·ode, saoba drum dakna changgenchim ong·ode, na·simang uko galchipnabe, YouTube-oba kam ka·bo. Uni gimin na·simang ia YouTube-rango, Facebook-rango, Instagram-rango mesoke an·tangtangko nisengatbo. Uni gimin dake changenggipa sapgipa legend singer-rang baksa, legend music drum dakgiparang baksa kam ka·pabo. Uni gimin mitelbea madam nang·ni dake namnamgipa kattako aganatani gimin. Uni gimin aro bang·gija aganatnani dongkuenga. Madam, angni channel-naba bang·gija maikoba nang·ni gisiko aganatna sikgenchim ong·ode, nang·na anga aganatna gita somoi on·enga. Angni channel-ni gimin nisoenggiparangna na·a maikoba aganatna gita sikgenma? Hai joljol somoiko on·a. Uandake anga ian aganchakna namen kusi ong·bea, uandake nisoenggipa sakantiko anga mol·molna sika. Nisoenggipa sakantian mamungba olpilskani dongjagenchimoba, Sir Lucky Momin bini channel-ko na·simang subscribe ka·na gita amgen, na·simang subscribe ka·e dakchakaode nambegen, aro uandake bini channel-ara dingtangmancha an·ching Garo Hills-o gimae dongenggipa singer-rangba ong·jamaina, actor-rangba ong·jamaina, actress-rangba ong·jamaina, uarangko, gimae dongenggiparangko uan ringbakugipa aro dike sandie bini channel-ona nikenbana ringbagipa channel ong·a. Uni gimin na·simang sakantikon mol·molna sika, bini channel namen nambegipa ong·a aro bini video ge·antian namgipa aro ian bini pilak video-rangan sakanti chadamberangna ong·jamaina, sakanti Garo Hills-o dongenggipa an·ching A·chik chadamberangna aro an·ching A·chik manderangna bini video-rangara nambegipa ong·a aro gimae dongenggiparangko ian ding·chawataigipa aro uandake ia Sir Lucky Momin-ni channel-ara dingtangmancha nambegipa channel ong·a. Uandake an·ching A·chikrango bang·a YouTube-rang donga, uarangba namja ong·ja, gimikan nama, indiba anga an·tangde ia Sir Lucky Momin-ni channel-ko namen namnikbata aro namen namnikbea. Uandake na·simang sakantian bini channel-ko namnikenggen ine anga chanchia aro ma·sia. Iasan angni agananide, mitela sir, nang·ni ia angni noktangona re·bae angko indita chel·begipa ramarangko re·bae angko sandibahanina, angko sandibahanina, angni gisik ka·tong gimikchi aro angni chingni noktangni palo anga nang·ko mitela. Mitelbejok madam, nang·ni indake namnamgipa kattarangko aganatnanina, angni gisik ka·tong gimikchi mitela. Madam, nang·ko angni channel-ona re·baenba bang·gija manderangna parakatariba mitela. Unigimin angni channel-ni gita nang·na Lucky Momin-ni YouTube channel gita nang·na gift-ko donangenga. Ia gift-ko anga saksanchi ong·ja, na·simangni didiatani a·sel anga re·bajok, bang·gija golpojok, bia na·simangna namnamgipa kattarangko aganataha. Unigimin anga nang·na ka·sabee angni channel-ni gita anga ia gift-ko donangenga. Ka·sabee na·a ia gift-ko ra·pabo. Mo. Mitela, mitela. Hai. Unigimin aro dongenga, ia gift-koba na·a ra·rikpabo mo. Maina nang·ni noktangna haida, mainaba chuligen. Unigimin mikkangchi nang·na Nokgipa Isol bang·been patichina aro nang·ni miksonganirang chu·sokchina, unigimin nang·ni family member sakantina Nokgipa patichina, nang·ni ma·gipa pagipanaba Nokgipa bang·bee patichina, suakpile patichina. Unigimin an·ching sakantikon video-ko dontongna skang bye-bye nama. Hai. Sakantikon bye-bye. Bye-bye. Mitela.